Nan dam cio hna maw? 2025 Dipa nili thawngpang thar rak ngai ṭi ding in kan in sawm ṭhan hna. Mai Ngun Ṭha Bawm ka si. Taingen le Falam khuapi lei ah rallam sialmi SSPC ralkap pawl nih Tisen khua an luhhnawh. Khuami hna thil mansung an firpiak dih hna. Chin Brotherhood le ṭangṭi phu hna nih 2025 April ni 9 ah kahdo in an lakmi Chinram Falam khuapi humhak ṭhan ding ah Taingen khua in rallam sialmi SSPC ralkap pawl nih Falam peng Valung khua le Tisen khua an luhhnawh i tualchungmi hna thil mansung pawl an firpiak dih hna kong ralhmai thawnglaknak hrampi nih Lungmali Post ah an chim. Taingen khua in Falam khuapi lei ah rallam sialmi SSPC ralkap pawl cu November 26 zan ah khan Valung khua an phan i cu hnu ah a cheu cu Tisen khua ah pehzulh in an lut tiah kan theih. SSPC ralkap pawl nih Valung khua an luhhnawh i a cheu cu December nikhat ah khan Tisen khua ah an lut. Cun khuami hna eidin thilri pawl an firpiak hna i an motorcycle tiang in an firpiak hna. Tisen khua ah hin Valung khuami cheukhat zong ralhrial in an i dor hna. Valung khua le a pawngkam ah umhmun khuarmi SSPC ralkap pawl cu Chin hriamtlai phu hna nih pehzulh in kan kah hna nain Tisen khua lei tu ahcun kaphnih kar kahdohnak a um rih lo. Tisen khuami nih an khua lei i kahdohnak tuah an duh lo ruangah kan kah hna lonak ruang a si tiah ralhmai thawnglaknak hrampi pakhat nih cun Lungmali Post ah a chim. Falam khuapi lak ṭhan ding ah Taingen khua in rallam sialmi SSPC ralkap pawl hi thazaang 400 leng an si i Chin miphun ralkap CNA hruainak in Chin hriamtlai phukomh hna nih pehzulh in an kah peng hna caah thla hnih deng chung a rau cang nain Valung le Tisen khua lawng an phan kho rih tiah kan theih. Tibual le Zawlte khua ah umhmun khuarmi CNO CNDF pawl an kir ṭhan cang. Chinram, Hualngoram hmunram, Tibual khua le Zawlte khua ah umhmun a khuarmi Chin Brotherhood chungtel CNO CNDF ralkap pawl cu November 29 ah khan an kir ṭhan cang kong tualchungmi le ralhmai thawnglaknak hrampi nih November 3 ah Lungmali Post ah fehter in an chim. Falam khuapi lak ṭhan ding ah SSPC ralkap pawl nih hmun tam ngai in rallam an sial ruangah Chinram cozah ralkap hna le Chin Brotherhood chungtel CNDF ralkap cheukhat nih pehzulh in an kham hna i kahdohnak zong pehzulh in a fak. CNO CNDF ralkap pawl cu umnak hmun ṭha an ngeih ti lo ruangah Chinram cozah chungtel CNDF Hualngoram nih an humhakmi Tihbual le Zawlte khua ah caan zeimawzat chung umhmun an khuar tiah kan theih. Tibual le Zawlte khua pawngkam ah a ummi hi a tam deuh cu nu ralkap an si. Pa zong an i tel ve. Cun CNO CNDF palik deuh an si. November 29 ah khan umhmun an khuarnak pawl cu an chuahtak ṭhan cang. Chinram cozah chungtel CDF Hualngoram le Chin Brotherhood chungtel CNO CNDF nih kaphnih hnatlaknak an ngeih ning in an chuahtak ṭhanmi a si tiin kan theih. Kaphnih kar buainak um lo tein atu bantuk in khua an khan caah mizapi zong kan i lawm ngai tiah Tibual khuami cheukhat le ralhmai thawnglaknak hrampi nih cun Lungmali Post ah an chim. Weibala khuapi in Falam khuapi lei ah rallam sialmi SSPC ralkap pawl cu Falam peng Lente khua pawngkam an phan cang i Chinram cozah ralkap ṭangṭi phu hna nih pehzulh in an kah hna caah SSPC ralkap lei in a thimi le hliamhma tuarmi an tam ngai i SSPC nih cunglei kahdohnak zong nifatin ti awk in an tuah chih tiah ralhmai thawnglaknak hrampi sin in kan theih. Cu bantuk ṭhiam in Taingen lei in Falam khuapi lei ah rallam sialmi SSPC ralkap pawl zong Valung khua le Tisen khua an phan cang i Chinram cozah ralkap hna nih pehzulh in an kham hna caah nifatin nawn in kaphnih kar kahdohnak a fak tiah kan theih. Tamu peng um SSPC ralkap le Meitei hriamtlai pawl cu Chin hriamtlai ṭangṭi phu nih an kah hna. Sagaing ramṭhen Tamu peng Fomai hmun i a ummi thlangmual pawngah umhmun a khuarmi SSPC ralkap pawl an kuttang Meitei hriamtlai phu pawl le Pyitusit pawl cu December nikhat zinglei suimilam 6 hrawng ah Chin hriamtlai ṭangṭi phu hna le tualchung PDF ṭangṭi phu hna nih an kah hna kong ralhmai thonglaknak hrampi nih December nithum ah an chim. Kaphnih kal kahdohnak hi suimilam cheuchum hrawng a rau. SSPC ralkap lawng si loin Meitei hriamtlai pawl le Pyitusit pawl zong an i tel i an thazaang a tam ngai. Cu kahdohnak ahcun SSPC kuttang Meitei hriamtlai phu in minung pahnih le Pyitusit pakhat nih hliamhma fak ngai an tuar tiin kan theih. A thimi kong tu cu dikthliar in kan hngal kho rih lo tiah ralhmai thonglaknak hrampi pakhat nih Lungmali Post ah a chim. Meitei hriamtlai phu pawl hi Chinram Tonzang peng chung zongah umhmun an khuar i a liamcia 2021 kum zongah khan Chin miphun ralkap CNA he zong an rak i kap bal cang. SSPC nih hramhram in nawlngeihnak an lak hnu ah Meitei hriamtlai phu pawl cu SSPC ralkap he an ṭangṭi i India Myanmar ramri Tamu peng chungah rithaisii chawlehnak biatak tein an tuah tiah ralhmai thonglaknak hrampi sin in kan theih. Chinram cozah ralkap hna sinah ral a tu cuahmahmi ABSDF ralkap pathum an nunnak a liam. Minung 10 hliam an tuar. Kale Gangaw kar kahdohnak i Chinram cozah ralkap hna sinah ral a tu cuahmahmi All Burma Student Democratic Front ABSDF ralkap pathum an nunnak a liam i minung 10 nih hliamhma an tuar kong Democratic Front ABSDF nih December nithum ah an thanh. Chinram cozah ralkap hna le ṭangṭi phu hna nih kahdohnak an kalpi cuahmahnak Sagaing ramṭhen Kale thlanglei Kale Gangaw kar kahdohnak ah November ni thawk in ABSDF hriamtlai phu zong an i tel ve i cu kahdohnak ahcun atu bantuk in an nunnak a liam hi a si. Miphun caah nunnak a pemi ABSDF ralkap hna nih hin ABSDF nih rian kan khinhmi hna tlamtling tein an ṭuan caah upatnak kan pek hna i liamtakmi chungkhar hna zong kan in ngaihchiatpi tuk hna tiah ABSDF nih an thanhmi ah an langhter. Kale Gangaw kar kahdohnak cu a luancia October thla dongh lei khan Chinram cozah ralkap kawlung pakhat Vakok PDF, All Burma Student Democratic Front ABSDF, PDF pengkomh battalion hna, Pakapha hna, Kale Revolution Force KRC, Ranger Kale Defense Force RKDF le Yo Defense Force YDF ṭangṭi phu hna nih an kalpi cuahmah i kaphnih kar kahdohnak a fak tiah kan theih. Palawa peng ah ULA AA nih Chinmi mino tam ngai ralkap tlak ding ah an tlaih hna. Chinram Palawa peng ah Rakhine ralkap ULA AA nih Chinmi mino tam ngai ralkap tlak ding in an tlaih hna kong tualchungmi nih an chim. A luancia November thla thawkka in Palawa peng chungah Rakhine ralkap ULA AA hna nih Chinmi mino pawl ralkap tlak ding ah mi cazin langhnak le tlaihkhihnak an tuah kong theih si. Palawa peng tanglei i a ummi khua hna ah a luancia November thla chungah khan Arakan ralkap ULA AA nih kum 18 in 40 karlak pa paoh cu innkhat ah minung pakhat in an tlaih hna. Asinain cu chungah kum 15 ngakchia zong an i tel chih tiah Palawa tualchungmi pakhat nih a chim. Rakhine ralkap ULA AA pawl nih innkhat ah minung pakhat in an tlaih hna nain cheukhat cu minung an um lo ruangah kum tling lo tiang in an tlaih chih hna. Cu ruangah Palawa peng khua tampi in mino tam ngai cu hmunhimnak kawl in hmundang ah an zaam hna tiah a chim chap. Sagaing peng Tengchang hleidonh tangah SSPC nih an thahmi hna tualchung mi ruak panga an hmuh. Sagaing ramṭhen Sagaing peng Sagaing khuapi Tengchang hleidonh tangah SSPC ralkap nih an thahmi hna tualchung mi ruak panga an hmuh kong Wallet Informational Network in ṭuanvo ngeitu Ko Mong Dai nih a chim. A luancia November 27 ah khan Sagaing peng Satawng khuapi Tingcang hleidonh tangah SSPC ralkap nih an thahmi hna tualchung mi ruak panga cu tualchung mi hna nih an hmuh kong theih a si. Mi ruak an hmuhnak hi Wallet peng nitlak lei Yataci khua ah umhmun khuarmi SSPC ralkap nih November thla thawk in voi tampi an luhhnawhmi hmun a si. A luancia November nithum zongah khan rallam sialmi SSPC ralkap pawl cu Yataci khua in an chuak i Maukadi khua ah tualchung mi 40 hrawng ralphaw ah an tlaih hna. Cu lio i an tlaihmi pawl cu an chuah rih hna lo tiah tualchung mi nih an chim. SSPC ralkap nih an thahmi hna tualchung mi ruak panga hi a rawk dih cang caah aho an si fehter khawh an si lo. Cu pinah SSPC ralkap pawl cu Wallet peng le Satang khuapi kiangkap ah rallam sial in an lut tiah Wallet Informational Network in ṭuanvo ngeitu Ko Mong Dai nih a chim. Kum li leng chungah SSPC kut in tualchung mi 4470 an nunnak a liam. SSPC ralkap nih hramhram in nawlngeihnak an lak hnu in Chinram tal in Myanmar ram hmunkip ah SSPC ralkap le an kuttang hriamtlai phu pawl nih cunglei in kahdohnak voi 4200 an tuah ruangah tualchung mi 4000 leng an nunnak a liam kong National Unity Government NUG Ministry of Human Rights nih a thanh. NUG Human Rights Ministry nih a khawmhsuatmi cazin ning ah SSPC ralkap nih hramhram in nawlngeihnak an lak. 2021 February in 2025 November ni 30 tiang kum li leng chungah SSPC ralkap le an kuttang hriamtlai phu pawl nih cunglei in kahdohnak voi 4200 an tuah ruangah tualchung mi 4470 an nunnak a liam i cu chungah kum 18 tang ngakchia minung 876 an i tel chih kong theih si. Cu pinah SSPC ralkap cunglei kahdohnak ruangah sianginn 410, sizung sii-inn 139 le biaknak he aa pehtlaimi inn 60 nih a hrawk. SSPC ralkap nih cunglei kahdohnak ah vanlawng, drone, paramotor le gyrocopter an hman hna tiah an chim. A luancia November thla chung lawngah khan kip ah SSPC ralkap nih cunglei in kahdohnak voi 200 leng an tuah i tualchung mi 148 in nunnak an liam tiah NUG nih an thanhmi ah an langhter. Loikaw peng kahdohnak ah SSPC pakul an thi, meithal zun 22 an lak. Karenni ramkulh Loikaw peng Kongpang khua pawng rallam sialmi SSPC ralkap pawl cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih an kah hna caah minung pakul an thi i meithal zun 22 an lak kong Thianthlanglei number 1005 battalion chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. A luancia November ni 10 khan Luaikaw peng Kongbang khua ah rallam sial in a chuakmi SSPC ralkap pawl cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu nih lam hmunhma pakhat ah rak bawh in an kah hna tiah theih a si. SSPC ralkap pawl cu rallam pahnih ah i ṭhen in khuachung ah an rak lut i cu chungah ralkap thazaang 50 he rallam sialmi cu kan kah hna. Kahdohnak caan chungah SSPC ralkap 22 an thi i meithal zun 22 kan lak. SSPC ralkap pawl hi Limphungci khua in a rak chuakmi an si i Limphung khua ah an um rih tiah Sianthlanglei number 1005 battalion chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Cu kahdohnak cu KA, KNDF le PDF ṭangṭi phu hna nih an kalpimi a si i kahdohnak hmun in tualchung hriamtlai phu pawl cu him tein hnu an kir kho tiah theih a si. Malaysia ram Johor ah Myanmar rammi tel in ramdang mi 24 an tlaih ṭhan hna. Malaysia ram Johor ramkulh Bukit Indah ah a ummi rawldawr pakhat ah Malaysia nawlngeitu hna nih chekhlatnak an tuah i phungning loin a lutmi ramdangmi 24 an tlaih hna kong Johor Immigration Department JIM Johor nih December ni thum ah an thanh. Malaysia nawlngeitu hna nih tutan ah minung 40 chekhlatnak an tuah hna i cu chungah kum 18 in 45 karlak Myanmar rammi tal in phungning loin a lutmi ramdangmi 24 an tlaih hna kong an langhter. Tlaih a tongmi hna cu Myanmar rammi pa 12 nu pali, Indonesia rammi nu pahnih pa panga le Vietnam rammi nu pakhat hna tiin an dihlak fonh ah minung 14 an si. Tlaihmi hna cu Malaysia Immigration Upadi 1959, 1963 he phunglam ning tein tazacuai an si lai tiah theih si. Thailand ram ah Myanmar rammi hna citmi mawṭaw pakhat aa let i minung pakua an nunnak a liam. Thailand ram Petrol peng Nangkarathum khuapawng ah Myanmar rammi 15 hna citmi mawṭaw pakhat cu kahcham i a tlak ruangah a chungah citmi minung pakua an nunnak liam kong Thailand nawlngeitu hna nih an chim. December ni thum zinglei ah khan Thailand ram Petrol peng Nangkarathum khuapawng lampi cungah Myanmar rammi hna citmi mawṭaw pakhat cu a kekep i kahcham ah a tlak kong theih a si. Mawṭaw lehnak in Myanmar rammi 15 lakah pa pariat le nu pakhat tiin an dihlak fonh minung pakua an nunnak a liam i a dang paruk cu an zaam. Thailand ṭuanvo ngeitu palik hna nih a zaammi pawl cu pehzulh in an kawl cuahmah lio hna a si tiah nawlngeitu nih an chim. Myanmar rammi hna nih ngeih a herhmi catlap ngeih le ngeih lo kong Thailand nawlngeitu hna nih chekhlatnak an tuah cuahmah lio a si i kahcham ah a tlami an mawṭaw zong an chuah kong theih a si. Lungmali Post thazaang a kan pe i kan thawngchim a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Thaizing lei ah thawngpang thar he kan i tong ṭhan hna lai. Roling len.